Família vítima lamenta ho atuasaun elementu Polísia Tránzitu ne'ebé alegadamente tiru kanek vítima Silvano iha munisípiu Viqueque. Família husi Silvano Gomes lamenta ho atuasaun Polísia Tránzitu Postu Administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque, ne'ebé atua motorista infratór sira ho arma ne'ebé akontese iha sábadu fin semana ne'e. Família la kontente tanba atividade pasa revista ne'ebé Polísia Tránzitu halo iha Viqueque, infratór Silvano hetan kanek tanba alegadamente tiru husi elementu Polísia Tránzitu ida. Vítima Silvano nia maun Reinaldo Basílio rekoñese nia alin Silvano komete infrasaun tanba la uza kapasete bainhira kondús motorizada halo movimentu iha estrada públika, nune'e polísia atua maibé vítima ta'uk polísia no halai. Ho ida-ne'e elementu polísia ne'ebé halo pasa revista hodi pistola tiru vítima, kanek iha kidan to'o borus to'o iha kabun. Família vítima lamenta no husu ba polísia, wainhira akontese situasaun sira hanesan ne'e, polísia labele uza arma hodi atua, maibé ho aprosimasaun nune'e bele rezolve. Nu'udar maun rasik la satisfá. Tanba PNTL nia serve no atu asegura. La'ós uza armas atu tiru. Oke, se ita fó razaun dehan nia uza, ha'u-nia alin mós uza armas ruma, oke, nia bele halo ba. Maibé momentu ne'e tránzitu hela, alin la uza helm, i depois kondisoens lanu, Uatucarbau ne'e kan ita hatene katak dalan ne'e lurus de'it. Nia ida polísia oknum ne'e hatene ha'u-nia, ami-nia uma. Nia bele bá. Iha lei tránzitu ne'ebá hakerek katak bainhira ema ruma la uza helm, prontu, ó tenke multa. Ó foti nia xave. Sá tan iha momentu ne'ebá tránzitu signifika barak. Quer dizer inklui polísia barak iha laran. Entaun se hakarak kazu ne'e atu transparénsia liu, investigasaun husi Komandu Jerál ne'e tenke halo investigamentu ne'e ba iha akontesimentu ne'ebá para atu foti sampel real. Hodi nune'e buat hotu-hotu nakloke ba públiku. Tanba ida-ne'e hafo'er instituisaun PNTL nia naran. Ó lori kroat mak tiru joven no sivíl ne'e lójika ne'e ne'ebé? Será que nia lori armas ida ne'ebé mak bele ameasa instituisaun polísia ninia vida? Bele ameasa oknum ne'e ninia vida? Prontu, se kuandu nia uza armas mak ameasa instituisaun, oke. Tau, ha'u nu'udar maun prontu, tau. Mas la iha. Se ko'alia informasaun ne'ebé mak agora daudaun pasa tun pasa sai hela dehan katak ha'u-nia alin xoke, xoke oknum ne'e, hatudu evidénsia. Ami família prontu koopera. Família vítima husu ba Komandu Jerál PNTL atu kapasita liu polísia atu bele hala'o servisu ho profisionál tuir lei ne'ebé eziste. Ami hato'o liuliu ba iha parte Komandu Jerál, primeiru, atu nune'e para tenke halo reforma ida ba polísia, hodi nune'e bele muda sira-ninia asaun ne'e. Tránzitu mak saida, oinsá uza armas ne'e atu salvaguarda ne'e saida, oinsá. Ida-ne'e tenke ita define tiha lai. Husu ba Komandante Jerál, ami mós apresia husi investigasaun, Komandante Jerál la'o ona, ami agradese tebetebes. Obrigadu wa'in. Tanba na'in-hira sira rápidu tebetebes. Ne'ebé ba oin, kazu ne'e, ami KHUNTO hakarak ba oin. Relasiona ho insidente ne'e, GMN tenta konfirma ho xefe suku Irabin de Baixo via telemóvel no konfirma katak kazu ne'e akontese iha tuku 8 ho balun dadeer no alegadamente hetan tiru husi elementu polísia tránzitu tanba la uza kapasete no atu halai sees husi lokál pasa revista. To'o notísia ne'e publika, GMN tenta konfirma ho Komandu PNTL munisípiu Viqueque via telefone, maibé komandante polísia la atende telefone. João Bosco Dias, Basílio Ximenes, GMN.